warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah alladzi jama'ana wa iyyakum ma'a haula'i at-tullab fi ma'hadi Nuris Salam. Beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yang telah mengumpulkan kita bersama santri-santri yang ada di tempat ini di Pondok Pesantren Nurus Salam. Wan nur huwa an-nur alladzi ja'ana min al-haqq subhanahu wa ta'ala rabbuna al-malik al-'allam. Nur ataupun cahaya itu adalah cahaya yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, pemilik daripada alam semesta ini. Awsalahu Allah taala ilaina wa ilaikum bi wasitati nabiyyih Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam man ja'alahu Allah rahmatan li jami'il anam. Yang mana cahaya tersebut diturunkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perantara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah yang membawa cahaya tersebut kepada kita semua, yang mana beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai rahmatan lil alamin. Faqala subhanahu wa ta'ala qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Yang mana Allah Subhanahu wa taala katakan di dalam firman-Nya, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mendatangkan kepada kalian nurun, cahaya, wal kitabul mubin, yaitu Al-Qur'anul Karim. Yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Yang mana dengan cahaya tersebut, dengan kitab tersebut, Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah bagi orang-orang yang menginginkan daripada jalan keselamatan. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yang mana dengan cahaya tersebut Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan daripada orang-orang daripada kegelapan ke dalam cahaya atas izin Allah Subhanahu wa taala, dan dengan cahaya tersebut Allah memberikan kepada mereka semua hidayat sampai ke dalam siratul mustaqim. Fal kitabu huwal Qur'an wan nuru huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kitab yang dimaksudkan di dalam ayat tersebut, Al-Kitabul Mubin, adalah Al-Quran. Sedangkan cahaya, nur yang dimaksudkan di dalam ayat tersebut adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihadzal kitab wa bima jaa bihadzal nabi nasluku fi hadhihi al-hayah wa na'rifu murad Allah. Yang mana dengan Al-Quran tersebut, dengan apa yang dibawakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita jalani kehidupan kita di dunia ini sehingga kita bisa mengetahui hal-hal yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya. Wa hadzani huma al-aslan al-asasiyan al-kitab wa Nabi Muhammad wa sunnatuh fi talaqqi al-ulum ar-rabbaniyah 'an al-haqq ta'ala. Yang mana dua hal ini, yaitu dengan Al-Quran dan juga dengan Rasulullah SAW dan juga sunnah-sunnahnya, kedua tersebut adalah sumber daripada ilmu-ilmu yang bisa kita dapatkan daripada Allah Subhanahu wa taala. فلأجل هذا والاتصال بهذا الخير الذي جاء من الله أقيمت لكم أمثال هذه المعاهد. Maka dengan kebaikan tersebut, untuk mendapatkan kebaikan tersebut, berdirilah daripada pondok-pondok pesantren seperti tempat ini. ليتصل منكم كل ذكر وأنثى بما أراده الله سبحانه وتعالى منه. Supaya kita semua di tempat ini, dari laki ataupun perempuan, memiliki hubungan dan juga ikatan dari hal-hal yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba-hambanya. وهذا المقصود من كل عبد لله تعالى في هذه الدنيا وفي هذه الحياة. Dan itulah tujuan daripada kehidupan setiap makhluk Allah Subhanahu wa taala, setiap manusia, untuk mengetahui daripada apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba tersebut. ليدرك بعقله وفهمه وقلبه اليقين لماذا خلقه الله تعالى في هذا الوجود. Untuk bisa mengetahui, memahami dengan akalnya, dengan pikirannya, dengan hatinya, dengan keyakinan, supaya orang tersebut mengetahui apa yang seharusnya dilakukan hamba tersebut di dalam kehidupan dunianya ini. ويعلم أنه لا طريق إلى ذلك هذا الفهم إلا بأخذ هذا العلم الذي جاءنا من الله تعالى.
Yang mana tujuan tersebut tidak bisa kita ketahui, tidak bisa kita pahami kalau kita tidak menuntut daripada ilmu tersebut, pemahaman tersebut daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فإنه به تكون الرفعة من الله سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. Yang mana dengan ilmu tersebut itu akan menunjukkan kepada kita, menjadikan kita orang yang mulia di mata Allah Subhanahu wa taala. كما سمعنا في الآيات يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Yang mana tadi dari ayat yang tadi dilantunkan kita diketahui bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat derajat orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kalian. Tetapi dari orang-orang yang memiliki ilmu, Allah Subhanahu wa taala akan mengangkatnya bukan satu derajat tapi derajat yang berlipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. في تفسيرها يرفع الذين آمنوا درجة والذين أوتوا العلم درجات أي درجات كثيرة أعلى وأكبر. Yang mana di dalam tafsir tersebut bagaimana Allah Subhanahu wa taala katakan di dalam firman-Nya, bagi orang-orang yang beriman Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat satu derajat. Sedangkan orang-orang yang ahlul ilm memiliki ilmu, Allah Subhanahu wa taala akan angkat dengan derajat-derajat yang besar dan juga derajat-derajat yang banyak. فبهذا عرفنا أنه لا شرف أعلى من شرف العلم. Maka dari itu kita ketahui tidak ada kemuliaan di muka bumi ini melebihi daripada ilmu. ولا منزلة ولا مقام أعلى ولا أجل من طلب العلم. Dan tidak ada kedudukan, pangkat, tempat yang tinggi melebihi daripada tempat ilmu tersebut ataupun orang-orang yang memiliki ilmu. وبهذا يجب على كل طالب وطالبة منكم حسن الطلب للعلم والاغتنام للأوقات، حسن الامتثال لإشارة المدرسين وكل ما يقال لكم وما يطرح عليكم. Maka dari itu bagi santri-santri yang ada di sini hendaknya benar-benar bisa memaksimalkan daripada waktunya untuk menuntut ilmu tersebut dan juga mendengarkan daripada perintah-perintah, isyarat-isyarat guru-guru dan juga apapun yang kalian dapatkan daripada tempat ini. فبذلك يحصل لكم من الله تعالى الانتفاع وتظهر فيكم أنواع البركات. Maka dengan itu kita bisa mendapatkan daripada manfaat daripada ilmu tersebut dan kita bisa mendapatkan keberkahan daripada ilmu tersebut. جاء نبينا صلى الله عليه وسلم في هجرته إلى المدينة المنورة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika datang di dalam hijrahnya ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, فاستقبلوه الناس بطلع البدر علينا وفرحوا به وبقدومه وجاءوا إليه كل من معه شيء من الهدية أعطاه إياه. Yang mana penghuni kota Madinah ketika itu mereka semua bergembira atas kedatangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka benar-benar gembira karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke tempat mereka, sehingga banyak di antara mereka yang menghadiahkan segala sesuatu yang mereka miliki untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. سيدتنا سليم لم يكن معها شيء إلا ابنها سيدنا أنس فقالت يا رسول الله هذا هدية لك يخدمك. Di situ ada salah satu perempuan yang bernama Ummu Sulaim, yang mana Ummu Sulaim ketika itu tidak memiliki apa-apa. Yang beliau miliki hanyalah seorang anak laki-laki yang bernama Anas. Maka perempuan tersebut mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan, "Wahai Rasulullah, aku tidak memiliki apa-apa kecuali putraku ini Anas. Maka ambillah anakku ini untuk membantu engkau." كان عمره في ذلك الوقت 10 سنوات. Di waktu itu ketika itu umur Sayyidina Anas berusia 10 tahun. وبقي مع النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة إلى أن توفي 10 سنوات. Dan beliau selalu mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkhidmat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah selama 10 tahun. فانتفع وارتفع بخدمته لرسول الله صلى الله عليه وسلم وحضوره في مجالس علم. Yang mana beliau akhirnya pun mendapatkan manfaat dan ditingkatkan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala berkat khidmatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dengan hadirnya beliau di majlis-majlis ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ورأى من أخلاق نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ما امتلأ به قلبه وتنور به عقله. Yang mana beliau menyaksikan langsung akhlak budi pekerti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga beliau mengagumi daripada sosok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga beliau benar-benar memiliki kecintaan yang sangat luar biasa di dalam hatinya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وأعظم شيء يحتاجه العلماء وطلاب العلم والأخلاق الحسنة. Yang paling agung yang harus dimiliki para ulama dan juga para penuntut ilmu yaitu budi pekerti dan juga akhlak yang baik. فقال رضي الله عنه سيدنا أنس خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين. Maka di dalam riwayatnya Sayyidina Anas ketika itu mengatakan bahwa aku sudah membantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 tahun. فما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء عملته لما عملته. Dan aku tidak pernah mendapati Rasulullah SAW terkait sesuatu yang aku lakukan. Rasulullah tidak pernah mempertanyakan kenapa engkau melakukan ini. Wala li syai'in lam af'aluh lima lam taf'al. Dan tidaklah aku ataupun meninggalkan daripada satu kelakuan, dan Rasulullah SAW tidak pernah menanyakan kepada diriku kenapa engkau tidak melakukan hal ini. Qala wa ma masastu hariran wala dibajan aliyana min kaffi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan aku tidak pernah menyentuh daripada kain sutra yang halus melebihi halusnya tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi yawm min al-ayyam kanat ummuhu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Anas. Qalat ya Rasulullah, hadha khadimuk Anas, fad'u Allah ta'ala. Di suatu waktu ketika ibunda Anas Ummu Sulaim sedang bersama Rasulullah SAW, maka beliau meminta kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, ini adalah pembantumu Anas, berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kebaikannya. وهكذا تكون مطالب الآباء والأمهات الذين يريدون لأولادهم الخيرات. Beginilah keinginan ayah dan juga ibu terhadap putra-putranya, yang mana mereka semua pasti menginginkan kebaikan untuk putra-putra dan juga putri tersebut. فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم بأن يبارك الله تعالى له في أهله في ماله وولده. Yang mana di situ Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mendoakan kebaikan kepada Sayyidina Anas, yaitu semoga Allah memberikan keberkahan di dalam keluarganya dan juga di dalam hartanya. Wa an yutilallahu umrah, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memanjangkan daripada umur Sayyidina Anas. Wa an yaghfira lahu wa yudkhilahul jannah, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni daripada dosa-dosanya dan memasukkannya ke dalam surganya. Fabarakallahu subhanahu wa ta'ala fi waladihi fa'anjaba al-awlad al-kathirin. Maka doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga memiliki anak-anak yang banyak ketika itu Sayyidina Anas. Wa atala Allah taala fi umrihi hatta qaraba al-mi'ah aw jawazaha bi sanawat. Yang mana daripada doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah untuk dipanjangkan umur Sayyidina Anas, Sayyidina Anas pun mendapatkan keberkahan tersebut. Usianya dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam riwayat hampir sampai 100 tahun ataupun lebih daripada 100 tahun beberapa tahun itu. Tabarakallahu subhanahu wa ta'ala lahu fi malihi fa kana 'indahu nakhl yuthmiru fil sanati marratain. Dan keberkahan pula sebagaimana didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hartanya. Beliau memiliki pepohonan kurma yang banyak. Pepohonan kurma Sayyidina Anas beda dengan kurma-kurma yang lain, pohon kurma yang lain. Sayyidina Anas karena mendapatkan doa keberkahan daripada Rasulullah SAW di dalam hartanya, pohon kurmanya panen setahun 2 kali. Qala wa ana antadhiru ad-du'a al-rabi' fi al-maghfirati min Allah wa dukhul al-jannah. Dan Sayyidina Anas ketika mengisahkan daripada riwayat tersebut, beliau mengatakan, dan aku menunggu doa Rasulullah SAW yang terakhir, yaitu diampuni dosaku dan dimasukkanku dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Wa kam ajra Allah Subhanahu wa taala alaihi ba'da dhalik min al-manafi' fi baqiyati umrihi wa intafa'a bihi min at-tabi'in khalaiq katsirun.
Yang mana dengan umur panjang Sayyidina Anas bin Malik, keberkahan yang sangat luar biasa beliau dapatkan sehingga banyak daripada para sahabat, begitu juga para tabi'in yang mendapatkan ilmu yang bermanfaat daripada Sayyidina Anas bin Malik. واتصل به أمثال سيدنا ثابت البناني بنور القرآن وبما جاء به نبينا صلى الله عليه وسلم. Di antaranya Imam Ats-Tsabit Al-Bunani, beliau mengambil daripada Sayyidina Anas yang mana beliau dapatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Al-Qur'an. وهكذا أسانيد أهل العلم في كل وقت إلى آخر الزمان. Begitulah daripada silsilah daripada ilmu-ilmu orang-orang yang luar biasa dari waktu terdahulu sampai akhir zaman. حتى جاءكم بإذن الله تعالى وعنايته إلى معهدكم وإلى مديركم وإلى أساتذتكم ما ينبغي أن تتصلوا به إلى هذا القرآن وما جاء به نبينا صلى الله عليه وسلم. Yang mana daripada Al-Quran dan juga cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terus menerus daripada pewaris-pewarisnya akhirnya sampai daripada tempat ini, yang mana daripada guru-guru kalian dan juga orang-orang yang ada di sini membawakan pelajaran-pelajaran yang sangat luar biasa kepada kalian, itu semua daripada Al-Quran dan juga sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hendaknya kalian benar-benar memiliki ikatan daripada Al-Quran dan juga sunnah tersebut. وفيكم من ذكورا وإناثا من هم في سن سيدنا أنس أو قبل ذلك أو بعده. Mungkin ada di antara kalian yang laki-laki ataupun perempuan yang umurnya mungkin mendekati daripada umur Sayyidina Anas. فخذوا هذا الاتصال بواسطة هذه الحلقات والدروس التي تأخذونها في أحكام القرآن وتفسيره. Maka ambillah daripada hubungan tersebut, daripada pelajaran-pelajaran yang kalian ambil daripada guru-guru kalian, daripada Al-Quran dan juga tafsir-tafsirnya. وفي أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan juga dari hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وفي أحكام الفقه من واجبات الشريعة. Dan juga daripada hukum-hukum fikih yang diwajibkan kepada kita. وما تدرسونه أيضا في النحو واللغة العربية. Dan juga yang kalian pelajari daripada ilmu